Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Gơmơi mông anai hmâo mơnit mông kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng kơ rĭm tơpul, brơi ta kơ thâo krăn kơ bruă kơ ta hmâo ngă laih. Laih rĭm plơi, brơi thâo pơgang kơ ană čô, ană biă, plơi pla kơ ta pô. Yua mơsĕ anŭn hrơi anai kơ met wa ah, gơmơi hmâo mă mơ̆ng asăp tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta. Dŏ hil nač, dŏ brŏk ƀuah kơ ƀing phung roh. Laih dơ̆ng ñu dŏ hăng ta. Laih dơ̆ng ƀơ̆ng ngăn pơdjai kơ ană ƀôn sang plơi pla ană čô čĕ ta. Yua anŭn met wa ah, hrơi anai lĕ jing kâo kiăng pơdŏng đĭ ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan, ñu dŏ amăng plơi ƀôn sang ta. Đưm đă ră hlâo dih, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih. Hơbôh gŏ sa prăk, hơblă ban kăn hmâo lơi, ñu trŭn pơ ta. Truh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ lŏn ta mơ̆n, ngă hma ta mơ̆n, laih dơ̆ng čŏm dơ̆ng mơ̆n, lu, lu mơta ñu kơna hơdră kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anai kah gơmơi hmâo mă hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn tơpul kơ să Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Ta ƀuh lĕ, hmâo tơm hrơi mơni, mơni pơtlon dih, ta ƀuh ană ƀôn sang ta phung hơđeh. Nao mŭt ƀơi ñu lĕ ngă hma giăm ƀôn sang. Anŭn anai phung hơđeh răng êmô mŭt pơ war hma ñu. Laih anŭn phung hơđeh tuñ boh kơñul ñu lĕ, laih dơ̆ng, lĕ boh đao ñu, đa lĕ tiu ñu jruh anŭn lĕ. Tuñ tơm kơdŭng kăp ƀiă mơ̆n, ƀu hmâo ôh mơkrah ƀuăt. Anŭn yơh lĕ gơ̆t lĕ. Laih dơ̆ng čŏm mơ̆ng hma, tăm yơh čŏm hma tui truh pơ sang. Laih iâu ƀing công an kiăng pơdjai tăm yơh. Yua tơ anŭn yơh mơnuih ta abih bang bruă phung hơđeh tơdah ñu rŏng tlĕ. Ñu pha mơ̆n. Anai hiư̆m pă ñu ngă. Kiăng pơdjai lĕ kiăng čuh sang ruh sang tăm yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai lĕ ta ƀuh. Ñu hmâo mơ̆n tơlơi hơdip ană mơnuih, ñu hmâo kơmpŭ mơ̆n, ñu hmâo lŏ gŭ mơ̆n tơlơi anai. Phung hơđeh, ta lĕ 10 tơm thŭn gơ̆ ƀu thâo. Đa 8 thŭn, đa 7 thŭn, đa 5 thŭn đôč gơ̆ hơđeh gơ̆ ñu tuñ, ñu ƀu thâo nao tlĕ ôh. Kơnơ̆ng ƀuh ñu tuñ, nao ƀơ̆ng đôč yơh ñu mĭn. Ƀu djơ̆ ôh thâo tlĕ tui hăng Yuan ñu. Anŭn anai ƀing Yuan ñu hil lĕ iâu ƀing kơnuk kơna Yuan ñu nao, công an nao pơ sang kiăng ruh, čăm ƀing ngă sat tăm yơh. Anŭn anai tơlơi anai met wa ah, ta rơngot biă mă. Anŭn anai tơlơi anai tơdah kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo pơgang, ƀu thâo pơkơdơ̆ng glaĭ ôh. Ană ƀôn sang ta mơni pơnăp. Răm kơ ñu pơdjai. Rin ƀun yua kơ ñu ngă. Lŏn ih, hma ih, sang ih ñu mă laih. Ih thâo mơ̆ ñu blơi lŏn, djơ̆ mơ̆ prăk ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu blơi lŏn ih. Laih dơ̆ng ñu blơi ngă sang, blơi rơdeh. Sum ao čôt ñu, djơ̆ mơ̆ prăk lŏn mơ̆ng Hà Nội ñu dih. Hmâo. Ñu dŏ lŏn ta mơ̆n, bui ƀơ̆ng lŏn ta mơ̆n, lĕ ñu sĭ. Dram gơnam lŏn ta mơ̆n. Laih dơ̆ng mă ta dơ̆ng mơ̆n, pơdjai ta dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ tơlơi ană Jrai pê ta ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Ră anai ih ƀuh kơ ană ƀôn sang. Tŏ mơ̆ng hrơi anai mơni pơnăp ih ƀuh laih. Tơlơi truh mơdê mơdê phara lu tui lu tui yơh kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua tơlơi anai mơi ƀuh. Mơi pơkơdơ̆ng đĭ, mơi ră ruai đĭ, grip nit mông krăp pơhiăp lĕ. Kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi phung Yuan ngă kơ ta hrơi anai. Yua anŭn anai met wa, ƀing ih lĕ ih dŏ lŏn čar Việt Nam ak laih. Pơdrŏng sah laih tơ ih, ih lĕ. Hmâo bruă mă rơngai laih ih lĕ. Tơlơi đaŏ ih rơngai mơ̆n, lŏn ala ih rơngai, tơlơi bui ƀơ̆ng ih rơngai yơh. Anŭn ih lĕ ih rơngai pơbah ih pô đôč, mơta ih ƀu ƀuh ôh. Anŭn pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m pă ñu lĕ. Nhìn gần chỉ thấy mình, nhìn xa nó mới thấy rộng. Ih ƀuh yơh. Tơdah ta lăng ta pô đôč, lăng kơ tian ta, lăng kơ tơkai ta. Kơnơ̆ng tơm anŭn ih ƀuh. Ƀôdah ih lăng pơ anăp. Ñu tlông lu ih ƀuh. Yuan ih ƀuh tơlơi hơdip ƀing Yuan anŭn. Ñu hmâo lăng tian kơ ñu pô. Ñu lăng dŏ pơ anăp dih ñu lăng. Ih ƀuh mơ̆, ană ƀôn sang ta dŏ ƀơi pơtâo, hrŏm kơ pơtâo anŭn, dŏ ƀơi čư̆, hrŏm kơ čư̆ mơ̆n, dŏ ƀơi čuah, ƀơ̆ng hrŏm kơ čuah mơ̆n. Tam hmâo thâo ngă sa mơta lĕ kơ. Yuan tơlơi pơmĭn ñu tlông tơlăm lĕ, ñu dŏ ƀơi čư̆, ñu hlâo dơi, ñu kiăng sĭ ƀơ̆ng čư̆ dih yơh. Ñu dŏ ƀơi čuah, ñu kiăng hrip ƀơ̆ng čuah anai yơh. Ñu dŏ pơ kyâo pơtâo, ñu kiăng sĭ kyâo yơh, sĭ pơtâo yơh, dŏ pơ čư̆ čan. Anŭn ană Jrai ƀing ta hmâo mơneč ôh. Yua kơ tơ kâo lĕ ta hmâo mơneč lĕ. Ta lĕ, ka hmâo phŭn khua kơčĕ bruă ta. Anŭn anai tơlơi kơčĕ bruă anai kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kơ mơi ruă ruê pơđung asăp tơlơi ruă ruê Dega News, Jrai News Free anai lĕ. Hiư̆m pă ih ƀuh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ƀing mă bruă asâo Yuan. Gah sa ih lah. Lu wăt ƀăng anŭn wăt pôl đaŏ anŭn mơ̆n. Ƀu ñu lĕ tui kơ ƀing ñu, ñu lĕ. Ƀing mă lư ngă prăk, tơlơi hiăp kơ prăk. Djai. Tơdah ih lĕ mơ̆ng ngă kơ prăk, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh, ih kŭt ngă kơ lĕ kơ hmâo prăk lĕ, mčem ană bơnai ih lĕ mơtuh nua Yuan lĕ. Yua hơget lĕ ih ƀu ngă ôh. Ih kơnơ̆ng thâo hiăp kơ mơi đôč, anai yơh. Tơdah mơi ngă kơ prăk, lu mơneč ngă prăk. Ƀu hmâo kơƀah ôh, mơ̆ng met wa. Tơlơi hơdip mơla anai, ih mă bruă arăng prăk mơ̆ yơh. Ih anai čik rŏk arăng prăk mơ̆ arăng brơi ih. Ih lăng video arăng, lăng phim arăng prăk mơ̆ arăng ngă, anai yơh. Ƀu hmâo yua hơdip lŏn ala, ƀu hmâo phŭn ta kơt ôh, ƀu hmâo arăng ngă prăk. Tui kâo dŏ hiăp prăk, hiăp ră anai, hiăp tơ ih dŏ hmư̆ kâo hiăp anai. Ƀu djơ̆ kâo hiăp đôč ôh met wa. Sa blan mă đuh nua mơ̆. Tơdah ih kiăng thâo ih mŭt công ty YouTube ƀah ƀôdah Google, ƀôdah YouTube, ƀôdah Facebook. Ih thâo yơh. Ƀu hmâo ai đuč đač ôh, kơ đei lĕ kơ hmâo ai mang ôh, prăk sel đôč tuh. Ƀu djơ̆ pô hlơi ôh kiăng brơi, tơpă ih yua pơ electric anŭn, Yuan lĕ điện anŭn. Rĭm blan ih tuh yơh. Tuh prăk sel đôč. Anŭn ih lĕ kơ mơi dŏ pơ ta čơngao ƀing ñu ngă kơ prăk, ngă prăk. Abih bang tam prăk sel đôč. Yua anŭn. Samơ̆ tơlơi prăk hiư̆m pă, prăk kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang. Pơngă hiư̆m pă kiăng kơ ană ƀôn sang thâo ƀuh. Ngă hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn. Kơ bruă. Ih mă bruă kơ lŏn čar, ih mă bruă kơ ană ƀôn sang hă, ih mă bruă kơ Yuan. Tui ih lĕ mơi mơnuih mơi lĕ, tui kơ hmâo lăng tăm brơi tăm dih lĕ, ruê lĕ, kơ ană ƀôn sang tui kơ ñik kơ mơi pơ anai lĕ, ñu lĕ kơ thằng phản động ấy, ñu lĕ kơ mơi. Thằng bán nước, ñu lĕ ƀuh yơh. Tơlơi anai hlơi hiăp anŭn, tơlơi anai ƀing Yuan yơh, ñu tui lĕ bán nước. Ƀing ñu yơh sĭ lŏn čar, ta hmâo sĭ lŏn čar ôh. Tơdah ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi, ta hmâo mă tơngan hăng Mi ôh met wa. Ƀing ñu anai mă tơngan hăng Mi. Yuan. Tơdah ih ñu lĕ ih sĭ lŏn ala, ƀing ñu sĭ lŏn ala. Ih sĭ lŏn ala, ta ka sĭ một tấc một thước ta ka sĭ ôh. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh klă anŭn. Ƀing ñu soh anai sĭ kơ Trung Quốc đa. Anai sĭ čar tač ngao, sĭ čar pô dih, sĭ čar pô anai. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ƀing ih mơi kiăng pơtă met wa ayŏng adơi plei pla phung hơđeh. Teng tong prong hlung ƀing ih brơi thâo mưn. Abih bang bruă kơt ih hiăp. Brơi ih thâo ƀuh. Kơ tơlơi hơdip tơ ih mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah mơi dŏ anih anai lĕ, mơi dưi ngă, mơi dưi pơhiăp, mơi dưi ruă ruê, mơi djơ̆ mơi dưi hiăp, ngui hiăp đôč ôh, mơi hiăp anŭn lĕ rơngiă prăk mơ̆n. Hmâo rơngiă prăk mơi kah, laih dơ̆ng arăng dưi mơthưr brơi kơ tơlơi pơhing anai. Hmâo đuč đač ôh met wa. Tơpul ha boh dêh anai ƀuh, hlâo ih kiăng đĭ, ih khŏm hmâo ih sang mơ̆ ñu thâo đuaĭ. Ih kiăng čơ gơnam arăng. Mơi kơ hmâo pha ria anŭn mơ̆. Ih lĕ mơi ngă kơ prăk djai yơh, dah ih lĕ mơi ngă kơ prăk lah ƀing ñu lah. Pơ ih ƀuh lĕ mơi ngă kơ prăk kơ đĭ piar hmâo prăk, ih ngă yơh. Hmâo prăk, ih kăn ngă lĕ mơ̆ kơ. Yua anŭn tơlơi anai ƀing Yuan tŭ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n ah. Yua ih thâo ƀuh ôh, kơ ană biă ih, čô ih, ană bơnai ih ngă mă bruă Đồng Nai, Bình Dương, Xuân Phước, Đà Nẵng, đa Đài Loan, đa Arab ƀu yơh. Hiư̆m pă anŭn. Ñu yua đuaĭ yua kơ prăk đuaĭ ih kơt anŭn. Kơ prăk soh yơh tơ. Lŏn ala ih abih laih, abih pơ Yuan mă. Hma ih abih arăng gŏ, ană biă ih, đa bơnai, ană biă ih, ngă hlŭn laih, bơnai ih abih arăng mă laih. Ti ih laĭ anai nao. Dah ih laĭ ôh kâo krŭ anai kâo nao pơ Mi kâo dah, ăt pơ Mi anai, ăt mơsĕ mơ̆ lu mơ̆. Yua kơ prăk sel đôč. Samơ̆ tơlơi hơdip ta ră anai hiư̆m pă ta mă bruă. Brơi pơmthưr kơ ană ƀôn sang brơi thâo răng, thâo kiă kriê lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn. Jing hrơi anai kâo hmư̆ kơ met wa ayŏng adơi ta ƀôn sang, kâo hmư̆ kơ rơngot mă. Tơ kơ sa ih la anŭn lĕ hmâo tơlơi rŭng răng lŏn ala, laih dơ̆ng pô ƀing Yuan, tơ ung ƀôn sang, đa công an, đa ană ƀôn sang đôč mưč mai kơ ană pơčrê pê ta. Lĕ Jrai mlŭk, Jrai ƀu thâo phô. Jrai ƀu thâo buih ƀơ̆ng ôh ñu lĕ. Ƀuh yơh. Pơ Jrai ta hiư̆m ih thâo buih ƀơ̆ng. Jrai ta lĕ ih ta hmâo amĭ ama ôh, ñu nao phân biệt gah phung pôl ñu. Yuan ñu, ñu brơi wai prăk. Ană Jrai pê ta ôh brơi wai ôh ană Jrai pê ta. Ti ih lŏn, ti mĕ, ih hmâo lŏn 1 héc, 10 héc, 20 héc tơ mơ̆. Pơ ih hmâo prăk ôh ih đầu tư ih nao blơi pơjeh anai, nao kai anai, nao čŏng čah tơ prăk ih hmâo. Ƀu ƀuh ih ñu mă ih lŏn ih, ñu brơi ih lăm 1 héc 1 triệu, anai yơh, ƀôdah 500 đôč 1 héc. Ñu ngă, ñu mă prăk kơnuk kơna ñu pô. 1 tỉ, 2 tỉ kơt, ñu jah, ñu čŏk, ñu pla dram gơnam. Ƀôdah ñu mơang yơh, ñu hmâo prăk ñu blơi dêh. Hmâo prăk kơt, ñu ngă sang, ñu mơ̆ čih kơ Jrai ta. Ñu ƀu thâo ôh lŏn, lŏn Jrai ñu ngă. Tam lŭk mơ̆, samơ̆ ta hmâo lŏn. Pơ ñu ƀu rơgơi kơnuk kơna pă lĕ ñu ta hmâo lŏn, ñu ngă lŏn ta mơ̆n ayŏng adơi ah. Yua anŭn, anŭn lĕ abih bang tơlơi anai tôm klôm kơ mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai, Dega News anai brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh. Ta ƀu djơ̆ ngă lŏn Hà Nội. Ta anăm huĭ kơ ñu ôh met wa. Yua ră anai arăng tơ mă bruă, arăng tơ čưm, arăng pơdơ̆ng hăng tơlơi keh kăl. Mơi hŏk mơak ră anai mơi tơgơ̆n. Mơi hŏk mơak ayŏng adơi ƀôn sang ta nao črăn blan. Ƀing dŏ pơngao. Lĕ wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta dŏ hơdơr dŏ tơlơi krŭ ră anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni, abih bang ayŏng adơi khăp ing, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ, hăng tơlơi ră ruai lu hloh dơ̆ng, Dega News, kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Huĭ dah ơ ayŏng adơi ah, tơdah ih ƀuh mơi hiăp. Ka ƀu tŭm nŭm ôh, lĕ hăng klao ka ƀu keh kăl ôh, lĕ dơ̆ng ih tui duah, ih tui sem, ih bình luận lĕ dơ̆ng, ih čơprai, lĕ lu hloh dơ̆ng. Ngkah mpha ƀing mơnuih ring kah. Lĕ dơ̆ng. Mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ klĕ, hăng tơlơi tơm mơi ƀuh, tơm mơi thâo, tơm mơi răk, tơm mơi mưn kơ tơlơi kơt ka ƀu djơ̆ ôh. Mơi či pơkra đĭ dơ̆ng dơ̆ng. Mă mơ̆ng ƀing ih gum gŏp hăng tơlơi pơhiăp. Mơ̆ng ih bình luận lĕ mơi ƀuh mơi či lĕ klĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.